i le taeao nei. Lau Afioga Galumalemana, faafetai mo le taimi faamoemoe i lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa i lau susuga Tavai, faapea foi lou soa i lenei taeao fou, o lenei aso fou ma lenei vaiaso fou. Malo le soifua. Malo, faafetai mo le taimi i lenei taeao. Manuia mai le tau i Samoa i lenei taeao ma le amataga o le vaiaso. Galumalemana. A matagofie lava le tau mai le faaiuga o le vaiaso. Lanu moana le lagi, ia faapena foi na toa le matagi ma le savili, oso manaia mai le la, ia manaia foi o lea ua ala usuai foi i feau ma galuega o lenei vaiaso fou. Malo faafetai mo lenei taeao. Ua maua i nisi o lipoti e toalima faamasino a Niu Sila lea la o atu e fesoasoani i le tulaga o i ai ia faamasinoga a Samoa. O le a lou silafia aua ou te iloa o le tele o mataupu lea o le a talanoaina o mataupu foi e aemaise lava vaega e le o usitaia ia tulaga o faaiuga faamasinoga e pei ona i ai e talu mai le vaitaimi o faiga palota Galumalemana. Faafetai. Ia, o le tulaga lena aua o lea ou te iloa sa faia le faatautoga i le Maota o le Ao o le Malo i Vailele i le Aso Lulu ua mavae, lea sa faatauto ai faamasino ia e toalima mai Niu Sila, o ni faamasino foi ua loa le soifua i le galuega ua malolo litaea, ma o faamasino foi o le Faamasinoga Maualuga a le tou atunuu. O lea la sa faatauto i luma o Lana Afioga i le Ao o le Malo, ia ma sa auai le Afioga i le Faamasino Sili o le tatou atunuu, ia faapea foi nisi o faamasino sinia o le Faamasinoga Maualuga. O le faamoemoe la e pei ona faailoa mai e le Pulega o le Matagaluega o Faamasinoga e pei ona e taua, o le a fesoasoani faamasino nei i galuega a le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo po o le Faamasinoga Apili mo le umi e 2 tausaga. Ia, ma e i ai le faamasinoga lea o lo o loma nei i le faamasinoga lea o moliaga o le le migao i le faamasinoga ma ana faaiuga, lea o lo o molia ai le sa avea ma Palemia, o le sa avea ma Fofoga Fetalai, o le Failautusi o le Fono Aoao, ia, ma le Tamaitai Loia Sili a le Malo. O mataupu la na o lea i luma o fofoga a le Malo i le taimi lenei, ae ou te iloa o le vaiaso nei e valaau ai, toe faataoto ai nisi o vaega o lo o manaomia i tapenaga a loia, ia ona faatoa faamautu lea o se aso tonu e suesue ai ia lea mataupu. Ae pei foi ona silafia e le tatou atunuu faafofoga, e i ai le ia mataupu foi nei e tuuina atu i luma o le Faamasinoga o Talosaga Apili. Ia ma ou te iloa o le isi lena galuega a alii faamasino ia ua filifilia mai Niu Sila, latou te tagofia. Ua i ai le finagalo o le Faamasinoga i alii ma tamaitai faamasino o le Faamasinoga Maualuga, o le a faaseetuagalu mai le tagofia o ia mataupu, aemaise lava la mataupu nei e pei o le moliaga lea o le le migao i le Faamasinoga. Ia, e pei ona molia ai nisi sa avea ma taitai o le Malo. Ia, ma o lo o i ai foi le talosaga a le Loia Sili i le mataupu lava lea i moliaga ia, o lo o talosaga ai ina ia faaseetuagalu nisi o faamasino mai le tagofia o le mataupu lea. O lona uiga, o le isi mafuaaga taua lena o le faaiuga a le Komisi o Galuega a le Faamasinoga lea e Taitaifono ai le Faamasino Sili, e aumai ni faamasino mai fafo latou te suesueina. Ia, ma o le tulaga lea e tele lava foi finagalo faaalia o le atunuu i faamasino nei mai fafo. Ia, ae pei ona silafia teuteuga o le Faavae lea sa i ai ia Tulafono foi nei e 3 lea sa vavao ai foi finagalo o le tatou atunuu i lena tausaga faasolo mai le amataga o lenei tausaga. Ia lea ua faataoto mai ai teuteuga na o le Faamasinoga o Talosaga Apili, ia e tagofia e tatou faamasino. Ia, ae se i vagana la le faamasino e toatasi e aumai mai fafo. Ia, lea ua matau atu, o lea ua aumai lava ia faamasino mai fafo e toe tagofia mataupu nei, ia ma e foliga mai lava pei o lea ua tatou toe agai lava foi i le tulaga sa i ai, aua o le finagalo foi o le Malo sa i ai muamua, sili lava le faaaoga o tatou tama fanau ua aoaoina e a foi e tagofia tatou mataupu. Ia, ae le o toe po malae i tulaga foi i le finagalo o le sa avea ma taitai o le Malo ma lana pati faaupufai, ia ua tuuaia ai ia le mamalu o le Faamasinoga aemaise ai le Faamasino Sili, ia ma taua ai sootaga o nisi foi o le itu a le Malo ua tulai nei, agai i le Faamasino Sili ma nisi o faamasino o le Faamasinoga. Ia atonu e o lea sa aumai faaiuga foi a le tatou Faamasinoga i na talosaga, e le ausia e le tulaga o mau ia na avatu e faavae ai le talosaga e faasee ese nisi o faamasino, le tulaga maualuga e tatau ona oo i ai, e mafai ai ona faamalieina le faamasinoga i le le seei lea o se faamasino i se mataupu. Ia lea la ua matau atu o lea ua agai le tatou faamasinoga e aumai faamasino mai fafo. Ia atonu foi o se tulaga lelei tavai ma le faafogafoga a le atunuu, aumai nisi faamasino i fafo e faia tatou mataupu, aua o le tulaga lea o tatou po o le a lava le faaiuga e aumai. Ia e le faamalieina uma lava ni itu i se faaiuga. E i ai lava le itu e faapena ona latou le talia ma teena, ia ma aumai ai o latou manatu na pei e agai i ni tuuaiga foi nei e agai i le faamasinoga. Ia ae o le a tatou talia lupe o mau i le galuega foi a alii faamasino mai fafo, o le a latou tagofia ia mataupu. Galumalemana Manua lea ua tai i le vaega lea ua o le talanoaga i luga o social media lata mai nei ma le taitai o le HRPP e matuai sa mala e le HRPP le tulaga o ia faaiuga foi nei a tatou faamasino ma taumaualaloina ai ia tiute foi ma faiva o tatou faamasino i Samoa. O le a lou silafia o le tasi o se mea lelei mo latou le HRPP le o atu faamasino ia mai Niu Sila? Ou te lagona e talia lelei e le taitai o le Pati Faaupufai ma lana foi aulagolago, aua o lea ua ese faamasino o le a suesueina ia tatou mataupu ia. Ia ae te silafia foi Tavai, o aso ia, a o aumai faamasino mai fafo e faia tatou faamasinoga, e faapena lava ona i ai le tulaga foi lenei o le lē talia e nisi o faaiuga. Aemaise lava la le tatou faamasinoga foi lenei o le talosaga apili o mataupu i le faamasinoga o Fanua ma Suafa, ou te manatua, sa aumai le faamasino mai fafo o le palagi e pelesitene i le tatou faamasinoga lea. Ia, o aso foi na ta te manatua, o le tele ia o tapenaga o se mataupu apili e ave ai i le faamasinoga lea, aua e fai o kopi o le gagana Samoa, a o le ave o le faa-Samoa lenei tau faaliliu gagana Peretania ia sau le pelesitene palagi lenei tilotilo atu e a foi, e malamalama i mataupu nei o fanua ma suafa o le atunuu. O faaiuga foi la na aumai e pelesitene papalagi sa seei i le faamasinoga apili o le faamasinoga o fanua ma suafa, sa tele ai foi faitioga, faapea e le malamalama palalagi i tatou mataupu tau matai ma fanua faa-Samoa. Ia, na alu ai alu ai, lea na liliu foi le faigamalo a le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata ma fai suiga, ma i ai ma faatumau ai loa le Pelesitene o le Tama Fanau a Samoa e taitaia ia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia ma seei i le iloiloina o mataupu nei a le tatou atunuu i suafa matai ia ma fanua faaleaganuu. Peitai ane, ia, na aumai foi ua faaaoga tatou tama fanau, ae le tuua ai lava ia le loto mimilo o nisi i faaiuga na aumai. Malo faafetai mo vaega ia. Se i, o lea ua amata le isi vaiaso fou, o le a se tala lata mai i faamasinoga ia totoe lea na ta talanoa i le vaiaso mo le faiga palota? Galumalemana. O lea ua i ai le, sa i ai lava le manatu e aumai nisi faaiuga i le vaiaso ua mavae. Aua toe tolu lava mataupu lea o lo o taoto nei i luma o le faamasinoga i tulaga ia i tagi o le palota. A o lea la ua matau atu, e le i taunuu i lena vaiaso. O lea la ua i ai le fuafuaga faapea o le aso, o le a aumai ai faaiuga o mataupu ia e tolu o lo o totoe, ia ma uma ai loa ia mataupu tau i le faamasinoga nei o tagi o moliaga o faatosina. Ia o le a tatou talia po o a ni faaiuga o le a aumai, aua o mataupu ia e tolu o lo o totoe, o tagi a sui tauva o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e faasaga i sui na manumalo o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata. O le a tatou iloa foi la i faaiuga ia o le a aumai, ia pe i ai ni suiga o fuainumera o nofoa o Pati Faaupufai, aua o lea ua mautu nofoa e 26 o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, seia vagana la le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata e le 18. Ia o le a tatou vaai pe i ai se suiga o nofoa o lena Pati Faaupufai i faaiuga ia o le a aumai. O le a se vaai mamao, o le a se ata lata mai by-elections? E fia ni itumalo o le a faaauau ia latou faiga palota laiti ia nei taimi? O lea ou te matau atu e fitu, e fitu itumalo o le a faia latou palota laiti, aua e matau mai foi, e ese lava faaiuga ia na aumai lea na solo ia ai le filifilia o i latou na manumalo mai le palota tele ia Aperila, ia ma ua avanoa ai nofoa o na itumalo. Ae i ai ia fetuunaiga foi nei o isi tagi, lea na tau fai malilie ai e toe ave i tua, ae toe foi e fai ia faiga palota laiti. O le a iloa la i le taunuuga o faaiuga ia e taoto nei e aumai i se taimi o le aso, ia, ona maua ai lea o le aofaiga tonu o ni palota laiti o le a faia. A o lea foi tatou te talia lava le tulaga lea sa ou faailoa atu i lena vaiaso ua mavae, i sui ia na manumalo o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata, o le a se faaiuga o le a fai i ai e le Fofoga Fetalai, pe faaauau ona faatauto pea e avea ma sui o le Paeaiga lona 17, ia po o le toe foi e faia latou palota laiti. Na ma mana vaega mulimuli a tai i by-elections o sui foi nei ua faamaonia latou solitulafono faiga palota le tatou nei ua manino ai le mafai ona toe o i by-elections a o le sao lea? Ioe, aua leaga o le aiaiga lena o le Tulafono o Faiga Palota. A e soli se moliaga foi lenei e 2 tausaga ma sili atu ma le aofaiga o le sala tupe e $1,000 ea ma sili atu, ia e noatia ai oe mai le tulaga agavaa e avea ai ma sui tauva. Mafuaaga foi lena na le mafai ona tauva nisi o sui i le faaolioli i le palota tele lea ia Aperila, ia ona aiaiga na o le Tulafono o Faiga Palota. Malo faafetai lelei. E se isi vaega taua misi atu ia te au e te fia saunoa i ai faauma le ta polokalame lenei taeao? O leai, masalo o le a toe maua se isi feiloaiga foi pe a faapea e aumai faaiuga ia o le Faamasinoga o Faiga Palota i le aso, ia ona fofoga foi lea o le tatou atunuu po o le a le taunuuga, ia ona maua ai lea o se isi tulaga aotelega o le tulaga o le a taoto mai ai ia le ia nofoa o Pati Faaupufai e lua. Ae o lea ua sologa lelei foi ia le tatou atunuu i tulaga i upufai, lea foi ua amata na savali ia fuafuaga, faasavali fuafuaga a le faigamalo ua i ai nei i tulaga i galuega o le atinae o le tamaoaiga o le atunuu, ia ma tapena foi le latou Tala Autu o le Tupe muamua, lea ua fuafua po o le masina fou o le a faapena ona faataoto ai i luma o le tatou Palemene. Faafetai tele mo lenei taeao, manuia faiva amata o lenei vaiaso. Galuega. Faapena foi lau Susuga Tavai, ia ma le paia maualuga o le tatou atunuu. Ia, soifua ia. O le sui o le Radio Samoa i Apia le Afioga Galumalemana Tumanavao TPL Tagava ia ma le update ma mea o lo o tupu i Samoa i lenei foi taeao fou.